InsyaAllah kita teruskan untuk pelajaran kita yang kedua pagi hari ini, yakni menyambung pelajaran kita tentang Al-Kabair, dosa besar, dan Al-Kabirah terakhir yang kita pelajari, Al-Kabirah Al-Hadiyah wal-Ishrun, dosa besar yang ke-21 yang terakhir kita pelajari. Mukadimah daripada dosa besar yang ke-31, yakni qadful muhsanat, membuat tuduhan berzina terhadap wanita-wanita yang baik, yang mulia, atau dalam bahasa agama dipanggil al-qadhafu. Qadhafu bahasa agama, bahasa Arab jadi kazaf. Qazaf Melayunya qazaf, bahasa agamanya qadhaf, bukan kadzab. Kalau kadzab maknanya pembohong. Ini qazaf. Apa yang telah saya sampaikan pada sidi lepas, dari secara zahirnya lah, secara zahirnya jamaah sekalian, saya tempoh hari mengajak jamaah sekalian untuk membayangkan jika kita hidup pada zaman turunnya ayat ini. Jika seandainya kita hidup pada zaman turunnya ayat ini, bukan pada zaman sekarang dengan kecanggihan teknologi yang Allah telah berikan pada kita, di mana di dalam ayat berkaitan dengan qazaf, yakni surah An-Nur ayat 23 dan 23 dan 24 ini, Allah menyatakan bahawa orang yang melontarkan tuduhan berzina kepada orang lain yang baik dan gagal mendatangkan 4 saksi yang adil, itu disebut dalam An-Nur ayat keempat, maka orang itu hendaklah disebat 80 kali. Bayangkan, 14 abad yang lalu ayat ini diturunkan, menuduh orang lain berzina, gagal mendatangkan 4 saksi, disebat 80 kali. Bukankah itu satu pembuktian yang sangat susah? Satu pembuktian, kalau kita tak kata mustahil lah, sangat susah untuk mensabitkan kesalahan yang dituduh. Sebab 4 orang saksi, ditambah pula yang adil, yang adil. Kalaulah begitu keadaannya, apa agak-agak rahsia di sebalik perkara ini? Adakah hanya main-main? Tentu tidak. Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sifatnya yang maha adil, al-adlu, inginkan keadilan ini ditegakkan di atas muka bumi ini bagi setiap hambanya, khasnya terutama orang Islam. Dalam hal ini, sama ada yang membuat tuduhan atau mungkin yang tertuduh. Bayangkan jika sekiranya tidak diletakkan syarat 4 orang saksi bagi tuduhan qadhaf umpamanya, dan setiap tuduhan qadhaf itu diterima kebenarannya walaupun tanpa 4 orang saksi, berapa banyaknya orang yang teraniaya dan betapa mudahnya kita melakukan penganiayaan pada orang. Tapi jika sekiranya umpamanya ayat ini tidak disebutkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran, ya bagaimana pula orang yang benar-benar melakukan perbuatan jahat akan terlepas juga.
Supaya kita tidak salah faham dalam perkara ini, karena perkara ini sebenarnya berkaitan dengan mahkamah biasanya, berkaitan dengan pembuktian, apalagi dalam istilah seseorang tidak boleh dikatakan salah sebelum dibuktikan bersalah. Salah faham ini yakni apabila menganggap, ya mas sekalian, ini berkaitan dengan hudud sebetulnya ya. Salah faham pertama ialah apabila ada yang beranggapan bahawa persoalan hudud ini merupakan persoalan yang hanya dikaitkan dengan secara eksklusif umpamanya, atau dengan golongan ekstremis Islam. Itu kesalahan pertama. Bila bicara tentang hudud, mungkin sesetengah orang ada fikir, hai ini mesti pencetusnya ini yang punya idea ini yang menginginkannya ini mesti golongan ekstremis ini. Itu pun sebenarnya satu kesalahan. Kita tidak boleh mengaitkan seruan ajakan melaksanakan hudud dengan golongan ekstremis. Mungkin yang menuduh orang yang menyerukan dengan hudud ini ekstremis, mungkin yang menuduh itulah yang aiskrimis, yang waktu itu mungkin aiskrimis, bukan ekstremis. Padahal hudud merupakan perkara asas dalam persoalan keimanan dan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Hukum hudud telah dinyatakan secara jelas dan tegas di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana setiap Muslim wajib menerima kewajiban hudud ini untuk dilaksanakan di kalangan masyarakat Islam. Ini mesti diyakini poin-poin yang seperti ini. Hujah yang mengatakan bahwa hudud tidak lagi sesuai dengan perkembangan zaman moden ataupun apa istilahnya lah, adalah hujah yang sangat-sangat dangkal sebetulnya. Sekiranya hudud ini ketinggalan zaman ya mas sekalian, maka begitu jugalah hanya dengan semua syariat Islam pun akan tinggalan zaman. Solat sudah tinggalan zaman. Takkan zaman moden orang masih solat. Takkan zaman moden orang masih nak berpuasa. Apalagi ada orang kata puasa ini tujuannya supaya orang yang kaya dapat merasakan betapa susahnya orang miskin. Kalaulah itu tujuan puasa, kenapa si miskin pun wajib puasa? Ya, supaya si miskin itu dapat merasakan betapa susahnya orang yang lebih miskin. Ya, karena maklumat yang salah. Mana ada tujuan puasa supaya si kaya dapat merasakan susah si miskin? Itu bukan tujuan puasa lah, itu hanya rekaan sahaja. Bukan begitu. Ya, tujuan puasa supaya kita ini mungkin dapat apa lagi umpamanya. Akhirnya nampaknya tak sesuai lah. Kalau supaya kita didapat mempunyai kepedulian sosial yang tinggi, ya tak perlu berpuasa lah, masih banyak cara dia. Mungkin semua hukum Islam nanti dianggap sudah tidak lagi sesuai. Bab jual beli, sewa menyewa, dalam masalah kekeluargaan, semua hukum ini mungkin akan dinyatakan sebagai hukum yang sudah tidak berlaku lagi. Walhal Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui tentulah mengetahui apa yang akan berlaku kepada hambanya hingga kiamat. Sebagai contoh lah ya mas sekalian, kenapa orang kadang-kadang ada kata begitu tentang hudud ini, termasuk khadab ini yang disebat 80 kali bila gagal ini, dan sebagaimana prosesnya, contohnya lah katalah mereka kata mesti ada 4 orang saksi yang adil. Laki yang adil bukan hanya perlu sebagai saksi dalam mengendalikan kes-kes jenayah hudud sahaja, tapi juga sebagai wali nikah, imam solat, kan wali pun kena adil juga syarat dia.
Imam dalam solat pun kena adil juga. Maka itu andaian lah katalah yang mengatakan bahwa amat sukar untuk mendapatkan saksi yang adil, untuk menjadi saksi bagi kes-kes hudud umpamanya. Ya, seolah-olah mengandaikan bahwa hukum nikah kawin dan solat berjamaah yang selama dipraktikkan oleh orang Islam menjadi tidak sah lah. Sebab imam kena adil. Syarat adil itu yakni mesti tak boleh berbohong. Wih, ramai tak elak jadi pak imam. Syarat adil yakni mesti tak boleh bohong walaupun sekali. Nampaknya ramai lah bapak-bapak yang tak layak jadi wali nikah. Kalau begitu wali nikah siapa? Kena serahkan saja kepada wali hakim. Kalau tuan hakim pun pernah hakim bohong dalam tu, pernah tak layak. Anda tak layak. Ialah kalau yang diperlukan dalam bahasa ini mesti ada tak pernah bohong walaupun sekali. Apa dia fikir keadilan saksi hanya diperlukan semasa hudud sahaja. Masa akad nikah, masa imam sembahyang pun perlu adil. Jadi jangan diketatkan kalau bohong walaupun sekali dah tak layak jadi saksi. Sebab itu saksi yang awak datangkan part ini tak layak sebab dia pernah bohong. Habis bagaimana kalau orang ni jadi pak imam? Sebab pak imam pun kena adil juga syaratnya. Dan syarat adil katalah tidak boleh bohong walaupun sekali. Nampak gaya. Saya tidak suudzon, mungkin di negeri kita ini tak ada yang layak jadi pak imam, tak layak menjadi wali nikah, tak layak menjadi saksi dalam jual beli. Akhirnya macam mana? Ya, tak ada yang kahwin lah sebab tak ada yang siapa menikahkan. Wali hakim pun tak boleh juga. Akhirnya malah kahwin sendiri. Jadi huru-hara malah kan. So tidak begitulah. Jadi salah faham seperti inilah yang sering berlaku ya. Salah faham berikutnya, yakni apabila kita melihat hukum hudud ini dalam bentuknya yang juz'iyah. Dalam bentuknya yang juz'iyah. Juz'iyah maknanya yang juz'iyah lah. Apa tu juz'iyah ini? Ada orang yang melihat bahwa hukum hudud ini dalam bentuk yang juz'i. Apa tu Melayu dia? Stand alone. Apa stand alone? Yang juz'i lah. Stand alone. Yang terpisah dari sistem jenayah-jenayah yang lain. Seolah-olah begitulah. Ya, itu salah lah. Kalau hukum hudud dianggap sebagai satu bentuk yang juz'iyah, yang stand alone, yang terpisah daripada sistem jenayah saniyah yang lain, dah lagi satu kesalahan. Islam adalah satu sistem yang lengkap, yang saling melengkapi antara satu dengan yang lain. Kamil, mutakamil. Setiap elemen dari ajaran Islam tidak boleh diceraikan, dipisahkan daripada keseluruhan batang tubuh Islam itu sendiri. Begitu jugalah hukum yang berkaitan dengan hudud ini. Ya, sebagai contoh beginilah. Sebagai contoh banyak. Selalu dikemukakan katalah kes rogol. Tadi kan menuduh orang lain berzina tanpa empat saksi, hukumnya dosa besar, dan orang itu bila tak terbukti tuduhannya kena lesing pula apa? Tala. 80 kali. Katalah contoh dalam kes rogol umpamanya. Dalam hukum hudud, jenayah rogol yang ini disamakan dengan jenayah zina. Ya, zina. Tahap kesaksian dan hukumannya juga sama. Dalam hudud juga menuduh seorang yang dikenali sebagai orang yang baik melakukan zina, gagal mendatangkan 4 saksi yang berwibawa, yang adil, merupakan satu kesalahan qazaf yang boleh membawa hukuman rotan 80 kali tadi. Lalu diambil peruntukan hudud yang secara terpisah umpamanya. Kisrogol diambil peruntukan hudud yang secara terpisah. Terpisah maksudnya penentang hudud mungkin akan menggambarkan betapa mangsa rogol akan dianiaya. Orang kena rogol, lalu si perogol mengadu. Katakanlah,
Tuan, dia mengadu ni, kami dirogol oleh si fulan. Kau jangan main-main tau. Menuduh orang buat zina, awak ada 4 saksi. Kata hakim pada yang dirogol tadi. Tak ada saksi tuan, kalau ada saksi mestilah tolong saya. Kalau tak ada saksi, jangan tuduh orang tu rogol awak. Nanti silap hari bulan, bukan dia yang kena sebat 100 kali sebab rogol awak, sebaliknya awak. Coba kalau macam ini, macam mana bila orang rogol itu mengadu, dan bila didakkan dengan ini tadi, mesti 4 orang saksi. Inilah yang jadi melihat hudud seperti itu, akhirnya seolah Islam, ya, orang kena rogol, tak ada siapa saksi kecuali dia yang dan perogolnya. Kan teraniaya kan? Dia nak mengadu kepada mahkamah, tentulah tunjuk siapa yang melakukan kerja maksiat ini, si fulan. Kemudian katakanlah tuan hakim mengambil peruntukan hudud secara terpisah. Betul kamu dia merogol kamu? Ya. Ada 4 orang saksi? Tak ada tuan. Kalau tak tuan, jangan teruskan kes kamu. 80 tau. Kamu kena tala 80 nanti. Habis kalau tak lalu macam mana tuan? Tapi dia rogol saya tuan, gitu. Inilah mungkin orang melihat akhirnya Islam ni hanya hukum Islam, hukumnya sangat tidak adil. Sebab yang teraniaya tidak akan terbela, sementara yang meniaya lepas itu saja. Hanya bersandarkan, berdalil, berselindung di bawah alasan 4 saksi. Ingat tak? 4 saksi no. Lainlah kalau katakanlah A menuduh B merogol C. A ni katakanlah, itu mungkin A menuduh B. B ni orang baik-baik, kamu dia tu orang. Itu mungkin sebab apa ya? Sebab yang bebanan diberikan kepada si penuduh. Tapi yang ni tadi tengok, macam mana ya? Kalau aku nak terus bawa kes ini, aku pula kena tala. Sebab 4 saksi, mana 4 saksi? Tapi kalau aku tak buat, ya terima je lah katanya. Itu mungkin dia orang fikir akhirnya hudud tak boleh dilaksanakan sebab mesti akan terlepas juga. Mesti terlepas. Bukan senang nak membuktikan kesalahan orang, apalagi syaratnya seperti ini. Dan bila terlepas, lalu di mana keadilan Islam? Itu loh mungkin bagi penentang-penentangnya, mereka mengandaikan bahawa seorang mangsa rogol perlu mendatangkan 4 orang saksi lelaki yang adil. Wah, ada yang adil pula. Yang mana ada minta maaf, mana ada seorang perempuan. Ada tak 4 orang saksi? Kejap ya, you stand by tau. Bila nanti sudah bermulanya minta maaf adikan rogol, you cepat datang tau. Jadi senang nanti saya nak buat tu. Mana ada. Inilah saya kata, bila peruntuk adik dipisahkan tadi, dipisahkan daripada secara hukum secara keseluruhan. Diperlukan pula penasihat yang ada sebelum membuat aduan, maka menghadapi risiko kesalahan yang kalau tidak menghadapi risiko kesalahan kazab. Wih, sangat berat ya mas sekalian. Yang mungkin menurut andaian orang-orang yang berfikir begitu adalah menganiaya dan menzalimi mangsa rogol dan melindungi si perogol. Kan begitu kan kalau di ini kesnya sebab berat. Padahal undang-undang yang melibatkan kes rogol sebenarnya perlu dirujuk kepada keseluruhan undang-undang jenayah syariah, bukan hanya dirujuk kepada undang-undang qazaf sahaja. Itu yang saya katakan, bila undang qazaf dilihat sebagai juz'i, itu macam tadi. Bila dilihat sebagai juz'i, undang yang berdiri sendiri, memang akan bermasalah. Akan bermasalah, timbul problem masalah. Bahasa kes rogol mesti yakni dilihat di bawah dirujuk kepada keseluruhan undang-undang yang berkaitan jenayah syariah secara lengkap. Secara lengkap, ya, di sana ada hududnya, peraturan hududnya, di sana ada kisosnya, kan hukum
Saya secara lengkap kan begitu. Di sana ada takzirnya. Takzir ini maknanya yakni undang-undang apa hukuman yang dijatuhkan oleh majlis, oleh mahkamah ikut pertimbangan. Takzir terserah mahkamah, tidak disebutkan oleh syariah. Undang-undang yang berkaitan dengan keterangan siasah syariah diambil kira secara menyeluruh. Baru nanti akan terbela. Yang teraniaya dapat terbela, yang menganiaya tidak terlepas. Mungkin kalau ditegakkan, dipraktikkan undang-undang hudud semata-mata, kes rogol pasti yang jadi mangsa dianiaya, tak terbela, dan yang melakukannya lepas. Kalaulah dipraktikkan, dilaksanakan hukum hudud hukum qadzaf semata-mata, tanpa mengambil kira undang-undang yang lain, dan tidak boleh dinilai dari peristiwa hukum hudud semata-mata, serhat secara terpisah atau secara juz'i secara juz'i. Seorang yang mengadu dirinya dirogol, seperti mana katalah kes-kes yang biasa berlaku, ya perlulah biasa membuat laporan polis, melakukan pemeriksaan doktor, kan begitu. Ini sudah biasalah yang perlu dilalui, yang perlu diikuti. Polis ataupun pegawai biasa pun akan melakukan penyiasatan berdasarkan laporan-laporan dan keterangan yang diberikan. Seandainya terdapat bukti yang kukuh bahwa kes rogol itu memang berlaku, maka pihak jaksa akan menyerahkan laporan biasanya kepada pendakwa, pada pihak dakwaan. Sekiranya tahap kesaksian untuk pendakwaan dilakukan dalam hukum hudud tidak mencukupi, tengok laporan, nampaknya kes ini kalau dilakukan pendakwaan berdasarkan hukum hudud, yakni qadzaf tadi, tak cukup nih. 4 orang saksi tak ada nih. Kan perlu 4 orang saksi kan? Ya janganlah dilakukan pendakwaan berdasarkan hukum hudud khasnya hudud qadzaf. Yakni mesti pihak pendakwa masih boleh mendakwa yang diadu tadi, yang didakwa tadi melalui undang-undang takzir. Kan hukum Islam secara lengkap. Yang mendakwa tadi yang melalui undang-undang takzir. Sebab kalau betul-betul dengan hudud semata, qadzaf semata-mata terpisah, saya ulang ini sekali, yang menjadi mangsa itu tak dapat terbela, yang memangsa terlepas. Sudah pasti itu. Sudah pasti. Tapi gunakan undang-undang yang takzir. Melalui peruntukan takzir, katalah beban pembuktian lebih longgar, lebih ringan, dan hukumannya pun lebih ringan berbanding hudud. Bila undang-undang yang diberikan bukan lagi qadzaf, tapi lebih kepada takzir. Beban pembuktian kesalahan tadi menjadi ringan kerana alasan ataupun hujah pembuktian, hanya hukumnya pun lebih ringan daripada hukum yang diberikan oleh hudud. Contoh punya pemeriksaan doktor, keterangan yang dikumpulkan daripada polis, biasanya polis, atau mungkin DNA test, laporan kesihatan, penilaian psikologi, dan macam-macam lah. Ini yang dipanggil qarinah. Qarinah. Jadi bila qarinah memang tidak cukup kuat untuk mensabitkan hukum hudud tadi, tak boleh. Tapi cukup untuk mensabitkan si pesalah tadi dan dia bersalah, tapi hukumannya bukan hukum hudud, hukum takzir. Katakanlah yang jadi mangsa rogol tadi berjamalukan qarinah. Qarinahnya apa? Bukti-bukti keterangan tadilah. Tes DNA-nya dan maknanya majlis hakim, betul. Maknanya memang perogol ini telah berlaku dan ia jadi mangsa. Maka si perogol yang menuduh merogolnya itu terlepas daripada hukuman qadzaf kan. Dia tidak melakukan kesalahan qadzaf, tak boleh disebat 80 kali. Sebab di sini tidak ditegakkan hukum qadzafnya. Dan si perogol pun tak boleh terlepas begitu saja. Sebab kalau berlaku hukum qadzaf kan yang merogol itu akan disebat 100 kali kan bila masih ghairu muhsan. Kalau sudah berkahwin akan direjam hingga qalu. Direjam hingga qalu. Qalu tu mati lah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hingga mati. Tapi kerana nak melaksanakan hukum qadzaf terpisah tak mungkin,
Apa sebab? Ya, karena yang jadi mangsa gagal membuktikan berlakunya. Ini tadi sebab tak dapat saksi. Tapi ada qarinah. Kalau begitu di situ jangan dilakukan hukum qadzafnya, ditegakkan hukum takzirnya. Yang jadi mangsa terbela karena diakui kebenarannya, benar-benar berlaku. Dan yang melakukannya pun tidak lepas dari hukuman, walaupun bukan hukuman rejam bila telah berkeluarga atau hukuman sebat 100 kali bila masih bujang, tapi hukuman takzir. Takzir yakni terserah kebijaksanaan mahkamah. Yang pasti ada hukuman yang dah didapati bersalah. Didapati bersalah. Itu maksudnya. Sebab kalau tidak, jamaah sekalian, kalau qarinah-qarinah ini tidak bukti, kalau nak dilaksanakan juga hukum qadzaf secara terpisah daripada keseluruhan hukum syariah, saya katakan lagi sekali, yang jadi mangsa tidak terbela. Apalagi nanti melahirkan anak. Setelah anak pula diadakan ujian DNA. DNA test katalah betul dia ada sama DNA. Bukan DNA sama. DNA sama itu mungkin yang faham doktor aja. Orang awam tak faham, muka pun sama. Bukan DNA sama, muka sama. Jadi memang dah. Kalau macam tu apa kena? Akhirnya itu tadilah di sini ini akan dilaksanakan hukum tadi. Hanya mungkin jadi masalah ini yang tidak mudah jamaah sekalian, sebab kes rogo ni kan lain ya mas ya. Bayangkanlah beginilah, sebaya orang yang dipaksa melakukan suatu perbuatan bukan kerana kehendaknya. Kan kes rogo maknanya melakukan maksiat yang dipaksakan, yang hatinya meronta-ronta, melawannya tapi tidak mampu. Memang dalam hukum agama, dalam surah An-Nur pun orang ini tidak dikira berdosa. Perbuatan maksiat yang dilakukan bukan karena pilihan sendiri, yang dipaksakan, rekod tidak berjalan. Khalam malaikat tidak berjalan. Mana tidak rekod sebagai perbuatan yang salah? Bukan perbuatan maksiat saja jamaah sekalian. Amal soleh pun yang dilakukan dengan terpaksa pun tak ada ganjaran. Jangan fikir hanya perbuatan orang tangan diikat kanan kiri, kaki diikat tangan kiri, mulut dibuka, lalu dimasukkan kasbah. Maklum itu hari Oktoberfest apa? Macam-macam lah di Malaysia ni Oktoberfest. Betul dah. Masuk orang sampai kawan tu pun ya lah. Tidak dikira sebab bukan pilihan dia. Masyarakat mungkinlah kata jahatnya budak itu sampai mabuk. Mungkin masyarakat melihat orang tadi dosa, salah, marwahnya ni. Tapi ketahuilah Allah tidak memandang orang hambanya ni salah. Perbuatan maksiat yang dipaksakan, bukan pilihan sendiri, tidak direkodkan. Tidak bersalah. Hanya mungkin masanya beginilah. Ini Allah saja maha tahu ya. Mahkamah nahnu nahkumu bidzawahir, kita menghukum dengan yang zahir, walau ya'lamu sarair. Allah mengetahui yang hakikatnya. Sebab hukum rogol tadi, yakni maksudnya bila si pengadu yang rogol tadi mengadu, mungkin tidak dapat ditegakkan hukum qadzaf secara berasingan. Tidak mungkin. Sebab perlu 4 saksi dan ini tidak mungkin. Kalau begitu adakah kes itu tak boleh dibawa ke tengah? Juga tidak. Boleh diteruskan sahaja. Kan banyak keterangan-keterangan. Keterangan itu namanya qarinah. Tes DNA, penyiasana itu, mana ini. Macam-macam. Polis lebih mengetahui lah itu. Doktor lebih tahu lah itu. Maka pendakwaannya bukan lagi qadzaf, tapi takzir lah nanti. Hukumannya hukum takzir. Sehingga dia terbela dan yang belakang pun tidak terlepas. Tapi masalahnya begini, katalah orang dirogol. Dia rogol memang dipaksakan. Ia tidak suka, dia benci, dia meronta-ronta, tapi tak mampu melawan. Bagaimana jika sekiranya telah berlaku perogolan tadi? Yang jadi mangsa tadi, bukan ada perasaan benci kepada pada perogolnya. Bukan merasa marah, tapi minta maaf, katalah dia pula seronok. Wah, itu jadi susah.
Sebab lain dia masukkan orang yang jadi mangsa dengan melakukan dengan luar, dan lain nanti punya. Ya mana tahu dia jadi seronok pula punya. Di situlah ulama cuba beristihad. Sebab bila mengadukan sudah tidak boleh. Sudah tidak boleh lagi mengadukannya, membawa menuduh orang itu melakukan pemaksaan terhadap dirinya. Jadi dengan kemajuan, bagi saya, dengan kemajuan ilmu pengetahuan yang Allah Subhanahu berikan kepada kita, maka kemajuan ilmu, kemudahan pelbagai ilmu yang Allah berikan kepada kita, sebenarnya tidak harus menutup pintu rapat-rapat. Kes-kes seperti ini tak boleh dia katakan. Sebab kalau kesnya itu untuk dikaitkan dengan qadhaf, memang tidak boleh. Dan hanya akan melepaskan orang-orang yang bersalah. Dan ini terasa sangat sekali kezalimannya. Walau bagaimanapun jamaah sekalian, ayat ini atau dosa besar yang ke-21 ini sebuah ingatan kepada setiap muslim. Jangan sekali-kali dengan begitu mudah melontarkan tuduhan jahat kepada saudara muslimnya lain yang baik. Muhsanat, dalam ayat ini panggil muhsanat, ya sekalian. Ayat keempat surah An-Nur, muhsanat. Ayat 23, 24, muhsanat. Muhsanat itu maknanya perempuan-perempuan yang baik. Muhsan itu maknanya terpelihara. Khisnun itu maknanya benteng, dinding. Jadi muhsanat yakni perempuan yang telah dibentengi dirinya, telah didindingi dirinya, orang yang sangat baik budi pekertinya, lalu dituduh berzina, orang menuduh zina. Ya, waktu itu maka bebanan itu lebih kepada yang dituduhnya, yang menuduhnya, yakni 4 orang saksi. Di sini tidak ada sumpah-sumpah ya, sebab kita ni kadang-kadang lari konsepnya. Tuduh B katakanlah, tuduh B mencuri. Lalu B pun tak begitu melayan. Jadi sepatutnya bila orang menuduh, kewajipan orang yang menuduh, bebanan pada yang menuduh, yakni saksi, bukti, pembuktian dah, bayinat dipanggil. Bayinat. Itu kewajipan yang diberikan oleh agama. Bukan menguatkan tuduhannya, dia itu mencuri. Saya berani bersumpah dengan 4 kitab suci. Sebab satu kitab suci tak kuat. Zabur, Taurat, Injil, Quran. Saya bersumpah bahwa dia itu mencuri. Sekarang terserah dia berani bersumpah atau tidak. Ini bukan cara Islam. Ente menuduh, ente kena ada bukti. Sementara yang tertuduh, kalau nak menafikan, itulah disuruh bersumpah, bukan lawan sumpah. Kita ni senang. Kalaulah sumpah ini diberikan kepada yang menuduh, senanglah. Dia itu minum arak. Saya berani bersumpah dengan 4 kitab suci. Kalau dia tak berani menjawab cabaran bersumpah, mana dia betul lah tu. Bukan begitulah cara Islam. Ini sebab dalam Quran ni sudah sumpah dengan Quran ni tiada ada pun dalam agama. Sumpah hanya wallahi atau tallahi atau billahi atau demi Allah, itu aja. Kalau dalam bahasa Melayu demi Allah. Kalau dengan bahasa Arab mungkin ya lebih terasa puakanya. Wallahi, tallahi atau billahi. Tak ada syarat saya lain sambil pegang Quran ke, letak dalam Quran ke, atau diangkat Quran ini kepala macam ini ke. Kalau atas kepala puakanya lebih. Kalau sebelah telinga itu tak ada sumpah dalam Quran macam itu. Ya, itu mungkin ada sedikit pengaruh. Hakikatnya bila orang sudah kata wallahi, asal itu sumpahnya. Tapi walaupun diangkat dengan Quran juga adalah ini, tapi dia sumpah, aku bersumpah bahwasanya saya bersumpah bahwasanya, itu belum bersumpah. Saya bersumpah itu bukan kalimat sumpah. Kalimat sumpah demi Allah. Kalau tak ada demi Allah, walaupun dia kata aku bersumpah, itu belum bukan sumpah. Jadi bukan begitu cara dia. Muhsanat terpelihara.
Orang yang memang tak terlintas langsung. Dalam ayat yang lain, dalam surah An-Nur ayat 23 tu, innal ladzina yarmunal muhsanat. Muhsanat perempuan yang terpelihara, memang terkenal baik budi pekertinya, luhur akhlaknya, mulia perangai dia. Ghafilat, Masya Allah. Ghafilat ni maknanya lalai. Apa maksud lalai? Jangankan melakukan perbuatan terkutuk itu, perempuan tadi terlintas pun tidak. Itu maknanya ghafilat lah. Jadi ghafilat di sini sifat yang mulia, ya. Sifat yang mulia bagi perempuan yang dituduh tadi, satunya ghafilat. Lalai maknanya lupa. Bukan pelupa itu sifat yang baik. Oh, rupanya mulia juga, termasuk sifat mahmudah, yakni pelupa. Bukan itu. Lalai di sini maknanya jangankan melakukannya, teringat, terlintas pun tidak. Mukminat, dan dia perempuan yang kuat iman dia. Imannya kuat, terpelihara dirinya, budi pekertinya luhur, terlintas pun tidak, teringat pun tidak, terbayang pun tidak. Tiba-tiba menjadi mangsa tuduhan zina. Ya, patutlah bebanan itu diletakkan seberat-beratnya kepada si penuduh. 4 orang saksi. Jika tidak, ya tadilah dalam ayat yang keempat disebat. Memang patut pun. Sedangkan jika sekiranya jamaah sekalian, yang jadi mangsa tadi bukan mukminat sekalipun, maksudnya bukan ghafilat sekalipun, bukan muhsanat, itu pun tak bolehlah tanpa ada tujuan yang belok main menuduh begitu saja, tidak boleh. Dalam Islam, kalau kita tengok orang lain buat maksiat, man ra'a minkum mungkaron, sesiapa di antara kamu yang melihat orang lain buat kemungkaran, fal yughayyirhu biyadi, hendaklah ia mengubahnya dengan kekuasaan tangannya. Wa illam yastati fa bilisanihi, jika tak mampu mengubah dengan kekuasaan dengan tangan, ya tegur dia, ubah dia dengan nasihat. Wa illam yastati fa biqalbihi, jika tak mampu, ubah dengan hati. Benci dalam hati, doakan banyak-banyak. Itu kewajiban umat Islam bila melihat saudara muslimnya buat maksiat. Selepas kita nasihati, berusaha sampai bila-bila. Kewajiban yang kedua, muslim tadi mesti tutup mulut dia. Jangan cerita orang lain. Dia lihat kawan tu buat maksiat jauh daripada Malaysia, di tepian pantai Hawaii. Dia pun tak sangka dah. Pasal di kampung tak macam di sana, semua pakaian pun pakaian ikan duyung. Apa pula orang tu buat macam tu lah? Saya ingat Mat Saleh mana rupanya Mat Salah. Ya tak boleh kawan. Kenapa kau buat lakukan macam ni? Kan ini dosa besar, tak boleh. Ini tak boleh. Jangan kamu fikir malaikat tu hanya ada di Kuala Lumpur. Di Hawaii ni pun lagi banyak malaikat. Nasihati hingga betul-betul sedar dan akan ini, terus kita dekati, nasihati. Balik Kuala Lumpur jangan cerita. Itu penting sekali. Dan jangan dijadikan senjata. Bila kawan tadi nak macam-macam kita, kau jangan macam-macam tau. Ni. You tahu apa ni? You tahu apa ni? I tahulah itu you punya handphone. You tahu apa yang dalam handphone ni? Kalau I dedahkan, nanya kau, hilang jawatan imam kamu kalau jadi pak imam katanya. Ingat jawatan qadhi kamu kalau lah, tak boleh lah. Tak boleh. Itu jika maksiat yang dilakukan tadi, maksiat yang ada hubungan hablum minallah, kita usaha menutupnya. Tapi bila maksiat itu dia akan berkaitan dengan hablum minannas, kita tak boleh tutup mulut. Kita nasihat tak boleh. Orang melakukan jenayah yang merugikan orang ramai, orang melakukan jenayah yang merugikan harta negara,
Kita tahu orang lain tak tahu, kita senyum. Tak boleh. Sebab itu melibatkan tapi kalau hanya urusan dia dengan Tuhan, solat wajib, dia tak solat. Puasa Ramadan wajib, dia tak puasa. Minum arak itu haram, dia lagi. Vavi itu haram, tapi dia malah habis 5 ketui. Ya tolong nasihatilah, jangan Vavi ya. Jangan difasih-fasihkan supaya nampak sopan. Kalau kita pilat-pilatkan terasa sopan, kalau fasih malah tak sopan. Papi tak sopan kan. Kita nasi jangan di kan. Kita ya jangan cerita. Itu yang bagus sekali. Sebab kesalahannya pada dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kalau kesalahan itu katalah tidak ada kena mengena dengan Allah, hanya aib lah. Bila aib itu kita lagi wajib menutupinya jamaah sekalian. Jangan cerita. Jangan, kalau elok yang elok selainya pura-pura tak tahu. Ada seorang ulama yang sangat tersohor, hatinya suci, hatinya qalbun salim, namanya Hatim. Hatim Al-Asam. Hatim ini seorang yang sangat alim, budi pekertinya luhur, pandai menjaga marwah saudara muslimnya. Ketika duduk di satu tempat, kanan kiri itu juga ada tak jauh daripada tempat dia berada itu ada seorang perempuan duduk di situ. Minta maaf, perempuan muslimah yang duduk tak jauh daripada Tuan Hatim tadi, dia sedang menjatuhkan bom atom Hiroshima. Hontutun. Perempuan tadi sedang hontutun. Ya, apalagi bayangkan seorang muslimah terkentut tak jauh daripada seorang ulama yang besar, tentu mesti rasa apa ya? Malu, bersalah. Iya Allah, macam mana nak letak muka kat mana? Tapi subhanallah, Tuan Hatim yang alim tadi diperhatikan macam biasa. Ingin mendapat kepastian, saya nak mengerti, dia jumpa, Assalamualaikum tadi. Waalaikumsalam. Minta maaf Tuan Hatim, Tuan Syekh. Tuan Syekh tadi apa? Dengar apa-apa ke? Benar je mas kena. Tuan Hatim tadi dengar ke apa? Tak ada ya, saya tidak mendengar apa-apa. Tak dengar. Atau barangkali Tuan saya tadi apa bau apa-apa ke? Iya, dia nak ingin pasal ya bagaimanalah kalau dia tahu, kalau dia tahu macam mana aku nak letakkan muka. Tak ada, saya tak ada. Akhirnya apa kan? Betul Tuan saya tak dengar apa-apa. Tak dengar. Kuat tu, boleh tak dengar. Hati perempuan akhirnya Alhamdulillah, nasib baik Tuan Hatim, Syekh Hatim ini tak dengar. Dia peka. Nasib baik dia peka. Nasib baik dia peka. Balik lain hari jumpa kawannya, kita tak tahu tak, rupanya Syekh kita ni peka. Ini peka. Dia seronok, hatinya seronok sungguh sebab tak ada siapa yang tahu kan. Tak apa siapa yang tahu. Peka itu bahasa Arabnya al-asammu. Mulai saat itulah Hatim yang alim pandai tapi dapat gelaran Hatim al-Asam. Hatim si peka. Kenapa Tuan Syekh yang alim, yang budi pekertinya luhur pura-pura tak dengar? Coba kalau dia dengar, tak senonoh pun dengar. Mesti perempuan tadi rasa, iya minta maaf Tuan, tapi tolonglah jangan beritahu. Akan macam tu kan? Walaupun katalah Tuan Syekh tak akan beritahu orang, tapi perempuan tadi kan merasa, saya dah buat aib tapi ada orang tahu. Nah, Tuan Hatim tak nak si perempuan tadi punya perasaan seperti itu. Biar tidak merasa apa-apa. Sanggup dia menutupi aib saudaranya, saudara muslimnya. Sanggup dia mendapat gelaran al-asammu, si peka hingga matinya. Ada di antara kita yang bersedia dapat gelaran peka karena nak menutupi aib. Inilah orang-orang soleh.
Jadi bukan satu kebanggaan rupanya menghibah-hibahkan keburukan orang. Bukan. Mencintakan keburukan orang bukan satu kebanggaan, bukan satu kemuliaan. Kehinaan adalah mengurek-ngurek kesalahan orang, lagilah hinaan. Sebab itu jika kesalahan itu kesalahan hablum minallah, ditutup, nasihati dia dan tutup dia. Baca kisah tentang apa namanya, sahabat Nabi, apa namanya, yang datang jumpa Nabi, Ma'is nama dia, bin Malik Al-Ansari. Ma'is bin Malik Al-Ansari. Dia berzina, tak ada siapa yang mengetahui kecuali dia, pasangannya dan Allah. Selepas terlanjur melakukan zina ini, sahabat Nabi ini setiap saat diburu rasa bersalah. Bersalah terbayang siksanya di akhirat jika tak dapat berampunan. Bukan ada orang yang mengheretnya ke mahkamah, bukan ada orang yang menuduhnya, karena tak ada siapa yang mengetahuinya. Dia sendiri karena diburu rasa bersalah jumpa Nabi, mengaku bahwa ia telah melakukan berzina. Nabi langsung tak layan. Jumpa Nabi pertama, Nabi palingkan, tak layan. Kedua, wahasi Ma'is ini berusaha meyakinkan Nabi yang dia telah berzina. Rupanya Nabi lebih suka, yakni dia tidak perlulah buat pengakuan. Manfaatkan sajalah peluang Allah menutupi aibnya itu untuk bertaubat. Nabi lebih suka itu. Tapi karena dia dah mengaku dan meyakinkan Nabi, dan Nabi pun yakin, dan Nabi, apalagi Nabi pun suruhlah sahabat untuk merajamnya, dan dia akhirnya mati dirajam. Dia tahu risikonya membuat pengakuan di hadapan Nabi tadi. Benar, pada zaman Nabi ada orang yang mati kena rajam karena berzina, zina muhsan. Tapi prosesnya tidak melalui mahkamah, sebab tidak ada yang mendakwa, tak ada yang menuduh, tak ada yang qadhaf, tak ada. Dia sendiri yang dan berjaya meyakinkan Nabi. Orang itu namanya Ma'is bin Malik Al-Ansari. Setelah mati kena rajam, apalagi Nabi pun suruhlah uruskan supaya orang. Nabi memberitahu para sahabatnya, demi Allah, jika sirnya taubat si Ma'is saudaramu yang mati kamu rajam ini ditimbang. Jika taubat itu boleh ditimbang, jika taubat itu boleh dipotong-potong, dibagi-bagi, diagih-agih, kerat, agih-agih, setiap seorang daripada kamu warga muslim Madinah akan mendapat habuannya. Maknanya apa? Taubatnya sangat besar di sisi Allah, dosanya diampun oleh Allah walaupun matinya kena rajam. Tetapi ialah kita susah nak dapatkan contoh daripada Nabi, sebab prosesnya tak melalui mahkamah, tak ada pendakwaan, tak ada saksi, dia sendiri. Dan itu yang paling bagus ya. Kalau mencuri terus datang, cik saya mencuri ini, tolong cik, tolong kerat tangan saya, kan senang kan? Ya senanglah, penjara kan kosong kan? Penjara kosong, tak perlulah ada orang masuk penjara. Sebab mencuri dia sendiri mengaku dan bukti tidak ada, potong tangan dia. Cederakan orang, cederakan balik, kan? Apa namanya, kerat telinga orang sampai kesalahan, kerat balik. Jadi penjara tak ada, kosong, tak ada ni, tak perlu peruntukan yang tapi karena tak ada yang itu, menunjukkan bahawa pada zaman Nabi ini imannya sangat kuat, sangat kuat. Kalaupun ada orang yang menuduh orang lain berzina, ini kan kaitannya dengan peristiwa hadisul ifki itu. Aisyah radhiyallahu anha, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, putri Abu Bakar As-Siddiq, dituduh berzina. Dari mulut ke mulut disebarkan oleh ketua munafik, nama dia cucu Salul. Cucu si Salul nama dia. Nama dia Abdullah bin Ubayy bin Salul. Kan cucu Salul tu. Senang. Kalau lupa nama ketua munafik, sebut saja cucu si Salul. Dituduh berzina dengan Sofwan. So, dipandang aja dalam sekejap mereka percaya. Orang Madinah percaya. Nabi pun macam mempercayainya. Buktinya Nabi tengok Aisyah dari mangsa tuduhan ini, sedih begitu. Nabi nasihati, ya Aisyah, ittaqillah wastaghfir li dzambik. Wa Aisyah,
takwalah kepada Allah dan minta ampun kepada Allah. Bila Nabi kata itu, mana apa pula aku dulu minta ampun. Lebih hancur lagi hati Aisyah radhiyallahu anha ketika, ya Rasulullah, izinkan aku untuk sementara waktu balik pulang ke rumah ayah Abu Bakar, ayahnya. Jadi nak menenangkan dirinya, balik ke rumah Abu Bakar, ayahnya. Kod Abu Bakar nanti berpihak kepadanya, membelanya. Sebab semua orang tidak ada yang membela dia, yang membiak kepadanya. Nabi pula izinkan. Itulah, bila Nabi izinkan tu, maknanya dah hancur lah. Nak mengadu pada siapa lagi? Sedangkan peristiwa ini, benda bohong 100%. Tapi kenapa tak ada orang yang percaya? Diharapkan Abu Bakar bapaknya bersuara, rupanya hanya membisu 1002 bahasa. Tambah 2. Jadi sedih, sangat sedih. Aisyah radhiyallahu anha seorang perempuan suci. Allah tidak benarkan hambanya yang suci ini menjadi mangsa fitnah yang sangat dahsyat. Karena di bumi seolah-olah sudah tidak ada lagi orang yang membelanya. Allah turunkan ayat daripada Sidratul Muntaha. Nih, teks pembelaannya ayat Quran surah An-Nur. Siapa peguam belanya? Ya Jibril datanglah. Datang turun ayat mengatakan bahwa tuduhan itu palsu. Coba bayangkan, seorang perempuan, seorang hamba Allah, biasa bukan nabi, punya kes yang sangat berat, seluruh umat mempercayainya, tapi Allah Maha Mengetahui, lalu dibela oleh Allah. Bagaimana perasaan jiwa seseorang yang dibela oleh Allah kesnya? Sedangkan menang kes dalam mahkamah di dunia itu pun rasa hebat, apalagi menang kes dan pembelaannya daripada Allah. Ayat inilah turun, dan sekali itu sajalah tuduhan tadi. Akhirnya dicari siapa yang menjadi punca dia. Oh, punca dia cucu si Salul. Ada orang Islam terlibat? Oh ada. Dia termasuk yang paling rajin menyebarkan sana sini. Walaupun masa itu belum ada WhatsApp ya. Dari masa itu mulut ke mulut. Hasan bin Sabit. Ini adalah penyair Nabi. Mistah, keluarga ada orang yang punya hubungan family dengan Abu Bakar Siddiq sendiri. Didapati bersalah. Orang Islam sahabat Nabi yang terlibat secara langsung dalam penyebaran fitnah ini, Hasan bin Sabit, penyair Rasulullah, dan Mistah. Mistah ini ada hubungan family dengan Abu Bakar. Di Makkah, di Madinah, Abu Bakar yang membantu ke sara hidupnya. Karena dibati bersalah, Hasan bin Sabit, Mistah disebat 80 kali. Ya, ini pernah berlaku pada zaman inilah ceritanya. 80 kali karena dia khazaf. Sementara cucu si Salul malah tak dapat apa-apa hukuman. Ini sangat menarik. Wahai dia menjadi puncanya. Seolah-olah tak apalah dia itu biar. Sebab apa jemaah sekalian? Hasan bin Sabit dan juga Mistah yang telah mendapatkan hukuman hudud ini sebatan dosa dah tak ada. Di akhirat tidak lagi ditanya. Allah pandang dia bersih. Bila Allah pandang bersih, semua orang Islam memandangnya bersih seolah dah. Sementara si cucu Salul, karena tak dapat hukuman di dunia, orang akan memandangnya kotor. Allah pun memandangnya belum bersih. Jadi mereka tersiksa selama hayatnya hingga matinya. Ini pernah berlaku, disebat. Sahabat disebat. Penyair Nabi disebat. Pernah berlaku. Dan selepas itu tidak ada lagi lah. Sebab sangat berat. Jadi siapa yang dimasukkan dalam ayat ini berkaitan dengan sebab turunnya, perempuan yang terpelihara dirinya, perempuan mukminat, perempuan yang langsung tak terlintas buat maksiat tapi dituduh maksiat, Aisyah As-Siddiqah binti As-Siddiq Habibatu Rasulillah Al-Mubarra'ah minas sama Ummul Mukminin. Oh, panjang nama dia. Kalau anda sebut nama Aisyah ni panjang sekali. Aisyah As-Siddiqah binti As-Siddiq Al-Mubarra'ah minas sama Habibatu Rasulillah Ummul Mukminin. Aisyah yang benar, anak perempuan kepada laki yang benar, kekasih Rasulullah, perempuan yang mendapat pembelaan daripada langit, ibu sekalian orang mukmin, radhiyallahu anha. Itu adabnya. Kalau adab ahlul hadis menyebut nama Aisyah radhiyallahu anha.
Dan kita paling tidak membaca bila menyebut nama sahabat kena radhiyallahu anhu ya. Jangan nama dia. Dahulu Aisyah masa jumpa Hafsah, dekat siapa Aisyah dan Hafsah ni? Saya paling tak suka menyebut nama Nabi. Ingat dahulu masa Khadijah jumpa Rasulullah. Jadilah. Jangan macam si Hafsah dengan Aisyah. Lah, siapalah kita menyebut nama isteri Nabi macam tu? Sebut nama isteri Nabi, sebut nama sahabat Nabi radhiyallahu an. Sebut para tabi'in rahimahullah. Tabi'in ulama-ulama dahulu ya rahimahullah, rahimahullah. Rahimahullah tu maknanya mudah-mudahan Allah rahmati dia. Sebut orang muslim sekarang tak payah radhiyallahu an, tak rahimahullah, payah Allah yarham tu jelah. Untuk kita Allah yarham. Kalau untuk yang bertaraf lebih tinggi almarhum. Bezalah. Almarhum maknanya yang disayangi. Rahim Allah yarham maknanya Allah mengasihi. Fulan Allah yarham fulan. Oh, Allah menyayangi. Tapi kalau almarhum yang disayangi, jangan pilih yang mana? Yang disayangi atau Allah menyayangi? Allah. Ya jadilah sajalah hanya darjah Allah yarham jelah. Kalau almarhum yang disayangi. Jadi pernah berlaku pada zaman Nabi, patut pun ya bebanan pembuktian itu sangat berat kepada si penuduh. Maklum yang jadi mangsanya seperti itu. Tapi jika kisrogo tadi memang tak bolehlah dilaksanakan hukum qazaf yang terpisah daripada keseluruhan syariat Islam. Kalau dilaksanakan hukum qazaf semata-mata terpisah dari hukuman yang lain seperti mana takzir, qisas dan lain sebagainya, ya mangsa rogoh tak dapat pembelaan apa-apa. Dan itu tentu tidak bijaksana ya kalau tentu. Dan itu saya yakin mungkin di Malaysia ini tidak begitu. Jadi kita tidak harus memaksakan qazaf kepada perkara yang mungkin tidak membawa keadilan kepada yang jadi mangsanya. Jika semata-mata qazaf yang dilaksanakan secara juz'i, terpisah daripada keseluruhan. Sebab hukum Islam saya tadi kamil mutakamil, sempurna dan saling menyempurnakan, lengkap melengkapi. Jadi kalau dengan cara ini tidak terbukti salah, kan masih ada peruntukan yang lain yang sebenarnya boleh mensabitkan kesalahannya tanpa keraguan, atau bahasa undang-undang melepasi keraguan yang munasabah itu dia ya mas sekalian. Jadi adil, sangat adil. Hanya tidak harus dipermudah ya, tuduh menuduh, curiga mencurigai, cela mencela. Ini memang perbuatan yang sangat terkutuk dalam agama lah. Itulah yang saya sampaikan sebagai penjelasan tambahan. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang benar-benar Allah jua, kita perlu mendesiri. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr illa man amana wa 'amila salihan. Assalamualaikum.